Mwanchi umurigereria bw'ensoko TV oburusi bw'omugusi na gukwanira ase obotuko bwa bono obotuko bwiga bwa 15 na gatatu ase omutinyo yego 12 omwaka bw'echilifu 2025 nokwegera kware buna kwagenderera byana boigo na kugendera tukwego kinemero biri yonse ime ensoko TV kurwa chinsa 12 cheke mambi goikera boriga na inengo kwarigania iri tochiko yanyora maya ase nchira yobwikira na obotuko bwa bono buna basake baito bayariganire kurwa ase chinsemo ao iri ko erekina nko gwikirare eri naye bwemanya ali agenderete na ali arachikwendera gokorekana ase chinga bunichiga ase obotuko bwa bono tubwatwetera ase nchira y'omutandao bwekerero Facebook na bwega ase nsemo ya YouTube Ensoko TV tigango turanyora ase nchira y'obwenge na baraye ningirane toswe ase nchira y'obwikiranu twatebire ase sauti ya mabuna abagusi ngo omwana ominto matiangi takoenda gokorerwa egosorieye abantu bataete komokorera paka nkaso oboga. Today we gather here as a lobby group to rally behind a man who has shown exemplary leadership and dedication to public service. Ababwatani b'ekiama gya Jubilee kurwa rugongo rwa Gusii kuraria kumusira Daktari Fred Matiang'i aseganga yayo kurigia ekirugo ky'oburayi bwense. Polling station nyali bombo yago toira takilenda abantu baranya kumuira gisiasa style gete erengo te mare okoregas egati yabamenye kurwa se county ya Nyamira nigo batogire inchire county ya Nyamira yabo kegotumeke nengo yabo asamagenderero. National Minority Scholarship Program to be implemented in partnership. Morai bwense William Ruto chikirogo chakiwo gwekigancha kya masomo gechi milioni 500 gosira abana kurwe bisaku ebike. Twanyora senchira y'obwekiranu eritariane Ishmael Mogere asomo chakarobo tukubwa bono gukwara sobwa katikati bw'omuchi obusongo ritiko lya rero nigaba bwatani bekyombe kimanyekaire buna Matiang'i for Kenya Lobby Group kurora gongo rwa Gusii inse ekiama gya Jubilee basokire na kurarie ganga yabo yokumusira Daktari Fred Matiang'i kurigia ekirugo ky'oburayi bwense asobochore burubusyo ase aliekirane tekeraringe asobokorari nigo baburira abasaye bwesokya sobonge na kubwata chikura erigokora amauncherelyo. Abubwatani bekiama gya Jubilee kurwa sorogongo rwa Gusii aborase kyombe gya Matiang'i for Kenya Lobby Group niko besokire na kurare ganga yabo yokumusira Dr. Fred Matiang'i kuraense bosyo yobochori bonene bo mwaka w'ikirubere 2025. Today we gather here as a lobby group to rally behind a man who has shown exemplary leadership and dedication to public service. His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i is a man who has proven time to time again his commitment to transparency and accountability and transformation in our society. As we look forward to the future, we believe that His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i is the leader that Kenya needs. Ukwana barikirisi kurerere mewe mchobosongo nigo bagikiria bagusi bare bakorere mamincha Dr. Matiang'i asikira nigo ikirane chama ya manga asobokorere bwae. Matiang'i power. Matiang'i power. Matiang'i tuoma. Matiang'i tuoma. Twatebire ase sauti ya mabuna abagusi ngo omwana ominto Matiang'i takoenda gokorerwa egosorieye abantu bataete komokorera paka nkaso oboga. Matiang'i no omwana bw'abakenya bonse egasi akorete Gusii yoka yenjoiria matunda aya igakoreira abantu. His track record of success, his commitment to serving the people, and his vision for a better Kenya makes him the ideal candidate for the presidency come 2027. We hereby endorse His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i as our presidential candidate and urge all Kenyans to support him in the upcoming election 2027 August 10th. Matiang'i oe. Form si form. Paka Matiang'i angie. Inche gonko tebi omwana ito Matiang'i ng'antu abana abake chensi twachandikira korwa karweto oburayi obori bwakwa bwatenga kiigwatenene tamangana security kwatenene tamangana education ebintu byonsi bibyasirire omone togosabanga Nyasaye ori oregora twe omorayi oyito Gusii omwana oyo itatorae ebintu bibere bitato binyare koreke bisho Matiang'i oe. Matiang'i oe. Ekeumbu kiatokire kibwatwa bobuya ekigere anda Dr. Fred Okengo Matiang'i moroche gasi akorete chiminisi chonsi pia akorete akagorora ebinto byachire bugeka efisi abaiboli babeke irunga January banse gwaka ne efisi kwenye kurukibaki aletete free education
bona ntoira ndu tochaka wakane fees ngaye fees abakenya mobachi basa bakurwe fees gake Chinga kichicho niko bakire mbia kutia sabari yaba bachora sobo choria bokebwaita na kubaganiria maya asobo korre bwabo. We also wish to take this opportunity to congratulate the members elected recently in the by-elections, that is more particularly in Nyamira and other counties where the opposition front took lead. Your hard work and dedication to serving your constituents have recognized and have been rewarded. And for that reason, we look forward to positive changes you will bring to our community through your leadership and commitment. Dr. Fred Matiang'i ngambe yamono asogo itaba na gosiga tingateranga echama yaitu gego chigotwara free and fair nomination. Igona bonko welcome aspirant bonse biba so Jubilee toga ende tokore fair and free nomination so that this Jubilee candidate ebogoli biroge binge Kenya musima. Na Matiang'i achakonyole sauti ne chinguru chiogokorega siasa Kenya. Asibono baburire basahe wesoke na kubwata chukura sobonge eriwikiranya monchorire maya bosyo bochore bonene. We are here today to encourage our young people to take the first step forward towards shaping the future of our nation by obtaining their identity cards and registering as voters. It is only through this active participation in the democratic process that we can ensure that our voices are heard and our concerns are addressed. Kuripotiria Ensoko TV kuruboga tagachibu mochobo songo nchempethuel Machin. Miamano musaketu Pethuel Machini kurase county ya Kisii sokwargania roboti urwase obwagare goikase county ya Nyamira gati abamenye kurase county ya Nyamira nigo besokire na gotogie nchire county ya Nyamira ya bakigotumeka enengo yabo ase kingese kyo mwaka bw'echilfu 2025 na omo 2025 na omo guchia samagendero korengana no murengi bwe budget Margaret Nyakango abamenye aba nigo baganira abakori emiremo abo barense yo mugabara musinyaribo komokonya kweneke amagenderero imiye county iyo nonya nabo nigo batogira umura oburayi bwaye nyaribo nga nonya obere kago tware segi naba MCA nigatakere kwegwa ribaga lyo gokora emiremo bwikirano tumonyero museketo Stephen Nyarike Mbonde na roboti urwaso bwikirano kurase county ya Nyamira. Maiga yomo controller we budget ya Kenya Muswati Margaret Nyakango ubeka county ya Nyamira koba namba isano asobotumekyo buyabwe chibesa gocha magendero chibago tumerugoche county nigo ibirengeli byasokirie asegati yabo bagendere gwakero koboko e county ya Nyamira asemereme ya Nyamira county am top ranking for mweri the topest polling station nyaribombo yago toira takilenda abanda bara nyagomuira ke siasa style gete erengo te mare okoregas tamone ngento kiamana keroro aso mukio ya mentira tago te mananda menta keigo tokoregasi kuna abanyamira nande tomomente kepindi ke akore tamu ya ego nyamira basobo gavana borobu ntu ane kwanda kwanta muto oja tuakora emiaka ya rute Samarida James yogera mase nyamango township ya bena baisano nekigo nente twabira bakari bunda mwana ndo bazabantu bari batenere county ya mwana baje ke korora konye bari korora nekeze mushimi watoko kine onyodo bomenga ki lero mongani ara besanga yirugoronge abaseyu arure se county ekoremere kuno sema ya abandi se ekoremere sema ya obunyakatari ekoremere mono bagokwana abasensemo ya Nyamira nigo bagendere kumuraria umugabana Hamos Nyaribo na kumusabanga hagendere kobeka engori eyu herio kweneki ngamagendero ngwendrale kweneki wase county ya Nyamira nade dote Nyaribo abasani tali abo kubekere goti abasani na baikaranse nae nande manyanga bagwanjite gojemba bagwanjite egendo kora tokorere gasi ndundura koroka pato ninda ya idure ndoko ganyete nande toko beke kerogeke konyo otingire chingori gaiga tingire chingori nkaigunga bosene ngo cinsenet narenge cirare ngaigunga nganyaribo tongo irware senet ngali Tanzania ko lingo changa gaiga aronyoranga chigari chao no chisibeti cyanya ukwara kende mucyanda nigo kobo mo boigo baereire nga
nere buya chinsemo chiri chitarakuno chinyare ko bachigwikerwa anamono hasa magendero hari atarayikiraniwa korengana neira y'umugabana Amos Nyaribo abegetense Nyaribo kwarokete health kwarokete education kwarokete agriculture kwarokete mining kwarokete keregendo Nyaribo akwaregendo gekoro kwesaini chibese chiarwa ase account ye government ye county chienda kuchiga igabuna saini yakorero saini ase upande wa Nyamira mbe ya Mungu kwende Nyaribo ntongia kugira ande chibese chendo chembia chire chipasa linjikase ne na upande wa pasa linjikase ne muntu kase ne kujuru ato ndiko keterenda sayo tutebi na mosoki chibese Steven Nyarikembune Ensoko TV county ya Nyamira. Biamono musakyo ito Steven Nyarikembure kure county ya Nyamira se oroboti urugusuka mutwe abantu bonse nigo baborige kobwania ubugayani bwebina bune nchiremo yo gusonsorana ekero babachanire chinkwana ribaga ryo kwere bina ase bigambiro ebyo bikwere chinga kichintambe nigo abagayani abubaye gwo basemya se skuru yabamure ya Kisii National abwase bo igo bayira ribaga eriko yegora bene obisi y'ubugayani entangani kigima ime yomuchie ubusongo tumunyare musa Keito Weekly Forenge na roboti urukuru wa se county ya Kisii. Buna enchire yemo yogokiania ebine bigokorekana ase bigambiro byeri chiko nabaga kweneke buna obugayani bwebina korekana bole ase bwango bono nigori shirika lya Mediation Training Institute nsiyo buraibwa ya Professor Mangerere nigori aruro basemye bochia ase bagayani kuru ase county ya Kisii amonere ya Nyamira imiyombo chobosongo ndego araba gusiba mindo to twara libero indamu amwe moko borogi nekiara tukonyora chinjira chingiya cyokoroki yokugayana emechando tubwate injira nero engia yokugayana emechando tubwate injira yemo injira yobugayani yani mediation injira yobugayani yakonyira asa angitaise itogauka abagusimba manyetinga bugayani mbororo nakieko gara ekarumwaetanire ogatabikero mondo gatumirana kotini ekoti oikorroga nyemiaka nemiaka kina gyakena jinano tuligo cha kumanya no yakoraki ekonacho lakini asense amuyobugayani nuwa banyene ngomoga guchinguru cyoko ambaze injirere ngororo nakole tu kuyugwana ikiara ekarumu agayani na nimo igwananire ubu amato buya bakogendera emogo geokea oborogi libero ebintu byonsi ebikosira igoni gobera libagelio aliko yigore abisi yobugayani memo cyobosongo yone nake rachigotumeka ase emerobedio yobugayani twabale teresa ntangana asimule njirete yoko ande koti naende kobwate umugogoro no yomino mechandro yomino aetanire egente getangani inchu as a case mediation center kimedida tubwate gaiga kira highly trained tako nyaronde bwansi ko muge baro goro ke medida teke tari kero mondo goro ke medida ne mediata igo tuabuli kiro mondo asoesa mangana mediation ande to igore center eregalia Kisii Coffee Farmers Cooperative Union third floor room number 18 abno tuachakera lakini kuchibosio bwango boyo mwaka mnogo chako moya ngo sukatole na ande tuchake center chinde chinke ani ki office so ja kolera manganayo bantu bonsi bono nigo basemigwe banchirane no bugayani bwebina litangani batarabira ase bigambero byeri chiko abantu bane baba ko mediata batama dio ndo bakora inchu ase Kisii mediation centers to what mediata jire trained jire assessed jire interviewed jire pound ne ke to na code of conduct tianyara okorre jira go sonsolera matatizo bwate nande era to kuigwana ase gati abantu baminto komoranje bono ntubwate Kisii mediation center last time nto igora Nyamira mediation center kero mondo ese rogongo rwa gusioro gima inchu ase gi center ni munyara konyara justice elimo koriye elimo gikoriye koti amatuka mangere elusive bono yakira ngana asore abantu bali bagosanete babere amo nolio kuja gutegerera oyo gutegerera nero gurupwa umugayani bali bajicha ulio yomo goseire nolio cha gosoa aiga no kabakonyora libaga yo kuigwana libaga bagendete kona gososananka bagambe gina kiabo bakugamba boka bagusaidiwa nemedieta gusomugayani babuye kina kiabo muna batagete nabo bakorwe solution
asoro kongorwa gusi ebine benge bibirase bigambero mbira birengete amangani echindemero naigo omokonyi bo commissioner we county ya Kisii nigatogie gitambokero gyoko igora chia bisi chebogayani imeye county ya Kisii. Now we would be in a better place if these mediators were deployed out there in the field to try and mediate some of the cases in order to decongest our courts, our administrative centers, that is the offices of the chiefs, the assistant chiefs, and of course the DCCs. So it is a very, very well thought out idea that we have this mediation center open and operational. It is only good that the community here who have majorly land disputes, they are able to access services from professionally trained mediators. Bono nigera bebuya ekera abantu bonsi baranje kwirege tambokero gyokugayana mangana na boigo gochonsorana asobwanchani no morembe inkuripoteria Ensoko TV kurwa se county ya Kisii iritariane Wycliffe Orenge. Kurwa sumu chubo songo mbia mono Wycliffe Orenge ase oroboti oru chinga kichiga cheru sane menyega ne Yesu kuko niga bantu bariganigwe asensemo ya tabaka erikorora ebintu obikoroswa na boigo enchira bikoroswa kurwa serigena liegware eririgo toka asensemo ya tabaka ensemo yebunge ya South Mugrango gukwana nabariki nigo munchiriria Okisaka Soapstone Daniel ya Pepo aeraire igoro yobuya bwabagusi kwegerera ose kwegera na gwetogeria ligenerio guchakira chitariki ya 20 gwika chitariki ya 25 ase omotienyo yoiga oikomena kabere twagokire kobana inu nigo tutagete gutwara lituko usama tuko amanene igoro yechigware ekitokora ka Soapstone ne kerenga kiagerire twatakire kulitwara matukaya tokoro ka exhibition y'abantu kora manki amangana ya magenare inkerima abantu bange mona bagusi n'aba Africa baito mbamanyeti mangana manene gose bintu bire igoro yechigware no bori omugusi na igware na kiakora kana mbare batanya konyerora batamanyeti kikara kiaye kiagera ingare chire nande bakora mu bintu by'abasongo una byamanyire kurukare so twarenga tulige wiki eya mengima toigore ebita byeito mugusi onde bwensi nonyana bagera ba mintu bara na muntu onde bwensi ole ese county ya Kisii na Isiko ache arore igoro nkikegana tegoro ichigware na intu abagusi asenare tubwate bintu biregi ebiya tubwenerete kwerorera kiagara ngumbu abasongo batwarire litukeri tubwata lakini bintu beite bitobwate ntwanya kulitwara so exhibition day nigegocha gochaka totabe kurukima mosi yeye tariki 20 pakegende kitariki 20 na isana ibere ondi bwensi obwata abana abahiri abasani nabugo chobera ali tukoligima na ndente chitobeke bintu bindi kuna chiema ogwikaranza kwanyu nonyene kawa eriye kegusiri tokoro komo musike ekaro kwanyunyure warigererie bintu usagutakana bokogora lakini akanene nkelina umugusi na manya igoro yechigware anga abantu nkoru bari nonye Isiko bunabona bisa kubindi bigotwara ibintu ebi bacha barora Soapstone kiagerege kekera abono iga chinse chiangumbu ngogetwara bari bintu togenda dokorosia n'ikisambu mbali togenda dokorosia bunabona togenda dokorosia mababa n'ekikosa nchirega iga na bintu binde mbiro togenda dokorosi kuruna chageta asigasi ya kisha kigaiga na aberire miaka 8 gaiga ngendere togonya kurwa soboma okay abaibuli baitombale ngoro mbagendere korosie bintu ebi lakini mbaika basire twagendera gwitira obugima obokongu bononga sina nkinkinda nyare kobango koranganya korra bilimo omusati gete nyomba nganya korosia kemekemo ngachanga nyona nje na analeire igo iwe ya kuonekana bora na bora saiti na sabana bagukina buna basaye eto ko batebinga babwati simbaratere chikorumagega baligeringa ngakia baiboli toko bachandikira ngana eringa tokorusi eto nonye ni chiro ni togokorera ibi ebiasara rende no nebiga tobimenta ngenderere gotomentera abana baito basona
nabo nkonyora endagera yane yo rituko nabo nkonyora none besa na simekana none endagera yane mugondo wetere gwaye igongo baimisa onde bwensi yo karanste isiko atese company yaito ibagandiro moshimi boito apepo tari konyara kabaga gukani onde bwensi mono abasai mono igongo imisa bana abasai onde bwensi yo isiko ache na bakwegera anyole Gusika mutumwa nchumo rigereria omoriki w'egitabu kiamang'ana yekegusi Daktari Kedi Nyakundi nigaseri tukolia lero arigani umuyega uyorengete korinda chingigekero cy'omugusi ase eskuru y'oborosi yaitibo imeye ward ya Munyerero ensemo y'ebunge ya Kitutu cha Chenotha ase umuyega uikano n'abarayi amona babwatane ao nigo bayereire ganga yabo nigo erengete gucengera omugusi ekemira cy'omugusi amono bobwe ase ensemo yende abarayi yabo bonse nigo basegetira abantu kubeka omuno bw'ekegusi mutwe nabo yokoba mutwe eriko ligia chinchira togokora ebintu biria bigutochanda Kagokwana n'Ensoko TV omuliki ndabasia Daktari Kennedy Momanyi nigatebire asebyewa biri ebinge anyorera soboliki bwaye nabere buyo mugusia sange na gochengero obuyobwo twachamo munabagusi bantu bandemo gocha koigwanga ingito bwende gokoreria obugima bwaito bonchoreria babobuya ekerenga gito kialengerero nkerianga tochamo tonyora abasemia batosomie igero muchakano bw'ebintu ebinge bigocha ekero tugocha kurangeriwa gokira abenga nekeombe abasae toche ng'onye n'abagaka bache abatoterine bosia bonsi bantebiri ng'ambare yange naende gocha egere bacho gukwana na intu Homosike Bernard Omwansa nigaro monogeria siritongo lya Gusii nigasegetira abantu kubwate chingikero cy'omugusi abunaenda sagoteba nigere buyo mugusi gotwara bagayani kati yabo abo bagusonsora namang'ana ali asigikanete na okoroba nkule okoroba nekero omong'ina akoreta omong'ina tabwati abana oreta omong'ina onde warigia mo amatonde moinago mokonya asokonyora abana ebintu ekabire ebi mbimanyiri n'erichiko bono togotumia mono succession n'erichiko rinde ria marriage ndiriko recognize gosendi manyeti mang'anaya esauri yayo naro twale kurigererina na kikero twachiraria na kiere buya kero tobwate abagayani aho bagera bamanyana ase Gusii omong'ina na bakoreta omong'ina onye yanyarikaniro osirire abana baria igo bakwirwa n'abana benkeria na barabomba bwate kono mbatakire konyora eng'eria kurwase abaibori gosasa omoibori oyorarire ebina byonsi pia bigocha kero byachire bya koti yetu kunyoroka na court annexed mediation yani eriebwatire na kotini ona mang'ana gocha achire asetore gotokorigere litwara egento bakorokana screening twara ne kineke ngikani neri jiko nange genda asense mojo kugayana twabitoma gocyase abagayani bari baro n'abagayani abambari basomire naende bamanyire na igase kotini nimanyita abagayani bonse ndori ko yareri muntu onde bwensi bari babeira accredited bagenda bakwana n'abantu baito kero bayigwananire buya ya bareta amang'ana ayigocha story na kera abeirebo twanyangerana na arimwe igwanasiko bono twanyara osirie muna order abeire bono na nense moyo guchika na ndo ndetagwitani ali mwagwananire Lilian Chumba nigagokoreke bagone kiombe kia FIDA Kenya nigairo koboko ebyombe bire gatito ebibiko gaya na mang'ana buna bwenete bunenjera ya moyo gukora chisegi chegenka nikiongea kuhusu mambo ya akina mama na mashamba, mambo ya malezi ya watoto, mambo ya akina mama na watoto kukosewa haki. Ni mambo ambayo tukiketi kama familia na tuweze kuyaongea, ni mambo ambayo tunaweza yatatua tu bila kwenda mbali na mbali kujaribu kutafuta njia ya kusaidika. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza ya kwamba kama community tutumie
zile njia ambazo tuko nazo na tutumie wale elders ambao tuko nao mediators, ili tuweze kusuluhisha shida ambazo zinasumbua kina mama. Professor Atemo Micheka oyore ngomogenia somo yogoyo nigera gusegeta mwamugusi arigichisemi naboigo emanyeke mira gitobuya nalyo toramenye bune amate chisemi twasoma nandi tomente mila yetu buna torabagusi nonye kera tosoma twamanya atwabita segete tumanye na tuje to ende tumanye uchibusikana itoko enda. Vincent Monda, Ensoko TV. Merongo ibere iguru yense ya moya bora butuku cha Afrika ya mocha muyamona soko cha Ensoko TV burusubo buguse ninga tukura so mirichi dukake na baadaye ningira nde na yanda mange tosuka kurwa se TV yao. Eye Ensoko TV uboroso bumugusi. Kengele zasikika mbinguni zinalia. Sema magusi mwensi pia sima bitokoro chinkongo chonsi pichense tokubatenga mwensi pigongo baganelia Christmas ekia amono mwakomo yekurega asigeta seni kyagwanchi terambe mogie Ensoko TV nyoranga gaiga no konyora obwari bwensi pi kubate bari mwensi pi mubwate kalia kanda gasini obwate sangano yomino kyokoranya sae nerebye corona and nerebye ka okwerenelia. I wish you a Merry Christmas and a productive Happy New Year. Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikelia serikali ngichwe bakwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini ngoire ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Ensoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboiga bangi nabanyika irigo kwanira ukwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Ensoko magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788 666662
hiyo ni tarumbeta ya pili. Ekine chule ya gatatu. Wewe uyo kobugibne kidere besa kwa eba koboria kajumongino yako kuona korwa Ensoko TV oboroso bwomogusi Ensoko TV oboroso bwomogusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyose getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbari kobwa mbabu atimanga nagwanjereria mbabu atimanga nariyo kobiza gose yo gokenga ni yo komenterania ebago soki kerororo Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwancho morigereria karibu na ende tugendere kwemanya ali agendere tokarigana sobot kuba bono nabo igo ali abasaki baito bakwariganiri gusuka mutu mwancho morigereria asense moyende ebisa kubire no mubaro omokeme yense niko banyorero mweso magego yomurai bwense Dr. William Samuel Ruto ko bayenekeria magenderero no kubwaterana ne serikali enene anene mono kwegwa mabaga yemermo aya nigayene kiweme yenyumba enene yoburai bwense somucho yega o Nairobi chinga kichogo chengera obwene bwebisaki bwe obwene bwebisaku ebyo tomonyore Musakio itoso murikito Debora Kerbo na roboti urwase obwagare. Omurai bwense William Ruto utikiro gotakiwa gweke ganta kia masomo yeti milioni chimisano gusira abana kurebisa kwebike nigaya kwanaya asege karona bataneniri bebisa kwebyo imeye nyumba yobora ya somo chio Nairobi tinga kichego chingara litkolia bene lyebisa kwebyo. To translate this policy from paper into lived reality, the following measures shall be implemented with immediate effect. Number one, the immediate establishment of a Kenya shillings 500 billion National Minority Scholarship Program to be implemented in partnership with private sector players and development partners. The program will support children from indigenous minorities and marginalized communities to access both secondary and tertiary education, ensuring that poverty is no longer a barrier to talent. Ruto nigabenekeria abananchi abo guchia kwenyorera mabaga yemeremo kolengana neli chiko lya Kenya anene mono kulikwa kwa borokia tinga kibono abananchi bebisa kwebyo bagochikubwaterana ne serikali kwene kinsa ya Kenya ngosikere motwe. Katika sera hii ambayo tutapeleka bunge tumekubaliana ya kwamba katika kuajiri wafanyikazi wa serikali, kuajiri waalimu na ile ajira yote inaendeshwa na Public Service Commission, tutaweka kwenye sheria. Sasa italazimika ya kwamba wale wachache katika taifa letu la Kenya lazima wajumuishwe kufuatana na sheria ya Kenya. Okwana segekalekyo omokonyi bomurai bwense kiture kindiki nigabayenekeria abakenya bebisa kwebyebike guchia kwegwe bolendi boisaine tinga kibono batari guchia gwatananwa igogo chamo na kubwateraniwa asemiro berio ekorenta magenderero imeyense ya Kenya. Sababu mambo ya minorities ni mambo ya uchache, na mambo ya uchache ni mambo ya Mungu. That's what the Constitution says, that minority, the number of people who belong to a certain ethnicity, who speaks a certain language, hiyo ni mambo ya Mungu. Na katiba inasema walindwe hata kama ni wachache. If anybody had a doubt as to whether Kenya is a land of equal opportunity, I am the best exhibit, the best example to prove that indeed it is possible for anybody from anywhere, from any background, to occupy any position and to contribute to Kenya's development, irrespective of our background. Debora Kirbo. Kenya hoye! Kenya hoye! Kenya ni fire si fire! Kenya ni noma si noma! Ensoko TV.
Miamono Debora Kirwanoro Botiorwo asense mwende kiombe kia boroke gya Kupet kubwaterana no mubunge wense mwe bunge ya Emuhaya Omboko Milemba nigo bamuchire kiombe gyo kurika borokia emeremo gya TSC ase ogotekerania maganio ya borokiwa wetro kuigwana babigete ase omurubiro manyakaibira CBA ase nkwana yabo nigo baerere buna omubaro bwa borokiwa osibwa borokia chilifu 25 nigo baganiri gukini webirogo abo ase omubaro yo batebirana no mokemono tokonyara gukora obokongu bori aroro asense muyitisemi asebo igo baichanire buna ekiombe gya TSC tikianya kubeka okoboria wetera ase bunge nene yokugania chibesa echichiganiri gusira aborokiwa bwo chilifu 25 abo baganirie gukinigwa ebirugo lobby to president on 13th of September when the teachers 10,000 teachers visited the president at State House Nairobi. The president did commit that according to the way, according to the number of teachers, the 25,000 teachers being promoted was just too little given the number of teachers and the kind of outcry that the teachers have had over the years that they stagnate in similar job groups. However, the union is concerned by the slow pace of action on all the other issues. In particular, we were shocked that the Teachers Service Commission had not made any funding request to Parliament for the promotion of 25,000 more teachers during the upcoming supplementary budget, which is due by the end of January 2026. We were also concerned by the Commission's failure to convene the technical committee charged with reviewing the job description for teachers, which is a precondition for the review of the career progression guidelines. The committee, whose Kupet representative is Mr. Paul Maingi, has not met for more than 5 months since its formation. We also expressed dissatisfaction with the Commission's policy guidelines on intern teachers, which we fear may turn teachers into casual workers. The guidelines provide for open-ended internship service without specific timelines for the confirmation of intern teachers into permanent terms. And most regrettably, the Commission blames funding for its failure to convert 20,000 current interns into permanent employment, yet it had not sought such funding from Parliament. We were also pushing that the President give teachers or the teachers be given concessions or priority in the affordable housing. And the President had committed 20% of those houses, wherever they are finished, to accommodate the teachers' interest. Arena y'umwanchi omwaligereria tugutambuka orobe kurwa imense ya Kenya wika sense ya Uganda omurwanire wekerwa kyobura iwense imense ya Uganda Bobi Wine osibobo chorio bonene bumutinyo mutangani omwaka gocha nigamuchire serikali ekoragwa na Yoweri Museveni ase ogo segasegya enseme kwa mere serikali chinga kichiga che campaign ase nkwana yaye Bobi Wine nigaerere buna serikali nigo yabolirie omorembe ase nigo yababuriye omorembe asababu atani baye bagendera tukubeko byara chiko litari kubwatiwa asinjira ere yoboene. We have also quoted the Constitution in case they try to subdue the voice of the people, in case they try to steal the election. The people of Uganda have every right to stand against that. And that is according to Article 29 of the Constitution, which provides that the people of Uganda have every right to protest, to demonstrate non-violently and unarmed. And that is what we call the people of Uganda to do. Museveni, if you know that you're not going to rig the election, why do you intimidate the people of Uganda? Why are you scared about the people of Uganda demonstrating against any vote rigging? So I remind you, old man, you cannot intimidate the people of Uganda because you cannot kill all of them. To the people of Uganda, Uganda is your country. This is your opportunity, and you have to use it. Opportunity is one thing that is ironical, especially to you, the young people. Opportunity is something that you, in most cases, see only in hindsight.
In most cases, we only see opportunity after it has passed. And we realize, oh, that was an opportunity. But in opportunity, always in its current state, it seems and appears like a risk. So don't look at this as a risk. Look at it as an opportunity. Opportunity for you to legally, non-violently, and morally stand and assert your right. If we do that as the people of Uganda across the country, we are going to liberate our country, and Uganda will never be the same again. Now, we are heading to Selere. From Selere, we'll come back to Soroti district, and we shall have our final rally in Soroti town. We continue to be disciplined. We continue to be non-violent, although the police and military behaves in an unlawful manner. I encourage all of you to keep your cameras running. Keep your cameras busy, because your camera is our biggest asset. I thank you for God and my country. Moving time. Miamano asukubwatia moya kuru muchakano gwikira aigano tuwikira mwerio asechinga kichinga burechiga kurende chinsa isato ningirane na yande amange asibego turachi gutwara omogeni asobotukubwa bono uyu kurigekergo kyobo governor ase county ya Nyamira omanyekaine buna James Kemoni osa sense muyende mukumuruka akurukwa buna engineer wekinga kieyo tumirane na boigo tugendera ukwanira ayanda amange gendera kubwati mirobirede yatigera asobotukubwa bono elietariane Ishmael Mogere.